Awe Ministerio di Salud tabata tin un bon encuentro cu un delegacion medico di Medellin, caminda e Camara di Comercio di Medellin a presenta un grupo di hospitalnan tambe y clinicanan priva cu ta explorando e oportunidadnan y posibilidadnan pa ofrece nan servicio pa Aruba. Nos naturalmente a haci uzo di e oportunidad pa splica nos maneho, splica nos vision y kico e interes di Aruba ta den un posibel partnership cu un ciudad manera Medellin. Nos tin bon conectividad den momentonan aki cu Wingo y nos a papia hopi di e omgekeerde uitzending, esey ke men cu en bes cu nos ta manda nos pashentnan pa cuido medico na Colombia, e clinicanan y hospitalnan na Colombia ta manda nan specialistanan pa Aruba haci operacionnan y despues nan ta bay bek. Esaki ta mas eficiente, esaki ta menos costoso tambe. Tambe nos a papia di e proceso di Arubeg pa amplia Arubeg ku universidatnan médiko na Medellin, nan tabata habrí pa esaki, ke men e next step lo bira pa wak si nos yega na un akuerdo pa wak si Kwaliteitsinstituut ta bai toets e universidatnan basá riba e akreditashon ku nan tin di e otro órganonan i esei ta si esei ta e kaso ku nan ta pasa e toets ei, anto e ora nos por nos studiantenan por sigui nan estudio mediconan tambe na universidadnan na Medellin cual sigur ta brinda un oportunidad nobo pa nos yunan di tera. Kimen e tabata sigur un reunion hopi fructifero, hopi ameno cu ta crea oportunidadnan nobo pa pais Aruba tambe den e caso aki. Mi nombre es Adolfo Moreno, vengo de la ciudad de Medellín, Colombia, tengo la responsabilidad de ser el director del clúster Medellín Health City, que es un grupo de trabajo de las mejores clínicas y hospitales de la ciudad de Medellín que estamos visitando Aruba con el propósito de presentar a la población de este hermoso país nuestra oferta de servicios médicos y hospitalarios. El día de hoy hemos tenido una muy importante reunión con el señor ministro de Salud y su equipo de trabajo. Con ellos hemos podido intercambiar puntos de vista, pero sobre todo posibilidades de trabajar en colaboración con el gobierno de Aruba con el propósito de poder ofrecer servicios de alta complejidad, de alta especialidad en Colombia, pero especialmente en Medellín. Lo segundo, de explorar posibilidades para que los profesionales médicos, terapistas, enfermeras de Colombia y de Medellín puedan venir a acompañar los equipos de trabajo de los hospitales de Aruba y de esa manera, de manera conjunta, poder ofrecer mejores servicios para la población. Pero también inclusive pensando en que al tener profesionales de la salud de Medellín trabajando con profesionales de la salud en Aruba, podamos desarrollar un programa de turismo de salud para que todos estos visitantes internacionales que llegan a Aruba no solamente puedan disfrutar de este hermoso paisaje, de la amabilidad de las personas de Aruba, sino también encontrar servicios de salud de clase mundial prestados en asocio con clínicas, hospitales y médicos del clúster Medellín Health City de la ciudad de Medellín, Colombia.